Olop din age te Pork Butchers Union Dimapur khan pork Dimapur te bika tu bon kuri dishe. Assam la government para gahori dusra states para anibole bon kuri dia nimite aro public khan para koa tu murgi laga rate Dimapur te uthishe koi ase. Hornbill TV para etu opor ground report kurishe, ahibi etu la report sabo. Hornbill TV etia yate Kuda village te ahina ase, aro aji moikhan ki la kotha kobole ase koile toh etu murgi yate thakia murgi toh broiler khan hoile bi dam bishi uthi ja huni pa ase. Etu nishina moikhan yate khan buhia khan lo kotha kurishe, New Market te murgi bika khan lo de kotha kurishe. Aro tate New Market te thakia khan toh etu moikhan ja time te dam toh 280 koi thakishe, off record, off camera toh tahan 280 koi thaishe, aro camera ula piche te 1 kg te broiler 250 ra di ase ena koishe. Aro moikhan yate Kuda village te ahia toh tahan pra koa toh wholesalers khan etu dam utha nimite tahan bi dam uthai dishe koa ase. Aro poila toh tahan ena dam in terms of tahan poila toh 230, 240 ena bikai thaishe, hoile bi wholesalers khan pra hoile bi dam toh etu dam kiman ra kiman uthai dishe koishe? 120, 130 ra 180 tak uthai dishe koishe. Aro etu toh 180 toh ki ase koile toh etu toh wholesale anibo. Ania piche te tahan ena kati kene bika toh tahan 230, 240 pra tahan katia khan etu 280 tak uthai dishe. Aro etu toh olop din age pra hi mongso bika toh etu Pork Butchers Union khan hoile bi protest kuri kene mongso pork bika toh bon kuri dishe. Etu nimite etu manu khan bishi murgi kinia bi moikhan dukan khan te ahia bi manu bishi murgi kinia bi dikhi pa ase. To etu toh dangor question toh ki ase koile toh etu toh wholesalers murgi bika aru tahan hosa koi ase na nai, hoile bi hosa koi ase koile toh etu toh tahan kun laga majo te wholesalers na yate murgi bika khan tahan kun hi etu manu murgi bishi kinia laga advantage loi ase? Etu ekta dangor question ase. Kile hoile gahori nathaki, gahori mongso nathaki ja toh guru aru etu murgi khan na hoile bi bishi etia demand te thakibo. To manu bishi kinile to etu khushi pai ne aru instead of adding, bringing more chicken ena dam toh raise kuri dia la bi dikhi pa ase. Etu nimite moikhan etu manu khan ke New Market aru yate Kuda village khan te kotha kura khan hoile bi sai ne jabo. Kiman koi ase kg te murgi? Kiman koi ase murgi? Iman bishi. Aru kiman ra dibo dile? 280 hi hobo. Poila toh two kiman thakishe noi? 250, 230, 240. To dam kile uthishe? Ne ki jani, company ani uthai dise. Company khan kiman ra di ase tuan ke? 180. To 180, to tuan 230 ra 280 jai dise. 280 bi bikai le bi capital bi na olai. Nari bikao, chingri bikao, theng mata bikao, sob. Din age hi 230, 240 di thaki ne apni khan kina dam toh 280 uthi jaise? Wholesale te uthise, moikhan bi uthaise. Wholesale kiman de uthise? Kiman? 180. Poila kiman thakise wholesale? Poila to 130, 140 na thakise. Acha, to ina uthai dia to apni khan bi 60 rupees uthai dise. Oh, ekta murgi katile half kilo chola jai jai. Etu bi plus kurai moikhan na. Acha. Dam ketia uthise? Ketia ra? Kote ra kini ase apni khan murgi toh? Wholesale kote ra lo ase? Wholesale time murgi loi. Wholesale kote ra lo ase apni khan murgi, uncle? Ami khan etu Lahorijan para. Lahorijan. Ami yate Mostuba ase, tai para loi. Kote DMC dia la rate tu ki ase? DMC tu ase 160 ase apnar lifeline, aru 230 ase iye laga. To apni khan 280 de ketia uthaise dam toh? 280 to matlab ami khan utha nai, etu olop punle. Tai etia ra 280 koise murgi la dam. To eneka 60 kore, tai to kam na jane, tai khan to Assam te thaka manu ase, tai khan manu ase. Acha. Kine hoise uncle, etia toh dam toh? To size upor te ase, kunba to choto khan to one KG hisab te. KG hisab te, etu life te na, eneka. Hoi, hoi, hoi. Eneka to Assam ra kiman ra kiman uthise? 165, 170 eneka hoi jaise. Aru dangor loise koile aru 180, 190 mangibo. Aru poila la rate tu? Poila laga rate tu 140, 35 eneka thakise. To apni khan yate katia la toh poila 1 kg te kiman di thakise? Rate na uthia kire? 230, 240, 230, 220. Aru Assam te 30 taka ina uthia pra apni khan Etu asol tu ami laga khata nohoi, ami tu jinda bikri kora manu. Acha. Acha. Khali murgi bi bon hoi jaise to tate, murgi bi bon korise. Gate Assam pora ahi pora nide. Tahan Yate hunia tahan bi koi ase, murgi bi bon hoi jaise koi na. Etu nishina moikhan Assam khan te hoile bi aru paria tak jaine details khan hoile bi loine jabo. Hoile bi gahori mongso bon kuri dia nimite tahan rate to uthai dishe. In terms of wholesale rate, 30 uthai dia to tahan yate 230 pra 280 uthai dishe koine ase. To public khan bi etu khan jani ne nijor la rights khan hoile bi inia ko janibo lage koine ekta moikhan yate ekta awareness to janai di ase. Moikhan itia tak yate ahia to sob manu bi 280 he koi ase to. Nai, 280 to koi hoile bi 280 to nade, 240, 250 bhitor te enika. To dam to thik 250 koine kile nakoi apni khan, kile 280 koi? Etu to alag alag dukandar manu ase, keneka kobo, customer bi alag alag ase. Yate bi ahia to yate bi 280 koi ase. Nai, moila to kowa nai, moi to 250, 60 bhitor te enika. Jun jeneka customer handle kuribole pare enika. To DMC dia la rate to kiman ase? DMC to 230 ase. 230 na? To DMC dia la rate to 230 ase. Aru murgi la dam uthishe na huni pa ase. Ekbar itu olop koi dibo, apni khan zinda murgi to kiman ra loi poila? Poila to 130, 120 bhitor te loi thakishe. To DMC rate 160 thakishe. To itu to bikai thakishe. To ajikali to wholesale te 180, 75 hoi jaise. To ene bikabole to napare. To ene kati kine moikhan sob bikai ase, 250, 260 bhitor te eneka. Acha, to moikhan yate ahia tu, age te moikhan mic to bag te hali kine ahia tu sob dukan te malik thakishe. Itya to malik khan pisap lagi ase, aru toilet jabo mon ase koine, uncle ekbar side na, toilet jabo mon ase koine ulai jishe. Kun bi dukan malik to tahan la dukan ase ena nakoi jishe. Itya to hoile bi rate to age te tahan moi mic to yate ani na bag te hali kine tahan moi ke najani ne moi ahia rem te tahan rate to 280 koi ase. Aru camera dikhia lo de tahan 250, 240 ena koi jaise. Etu nimite DMC dia la rate to 230 ase. Etu nimite etu la rate khan hoile bi bhal ra jani kena etu apni khan hoile bi murgi hoile bi kinibo lage koine ekta janai di ase. Murgi kg de kiman? 280, 280. 280 wholesale kote lo ase? Etu Nagarjan pra. Nagarjan. Wholesale la kiman poisa uthise wholesale tu? 60, 70 uthise. 60, 70 uthise. Aru apni khan poila kiman bikai thaise? 230, 240, 250 around la bhitor. Acha, aru itya to? 280. Aru 280 la niche nakuribo koise na apni? Capital bi na ulai to. Jua kali bi ula nai. 700 mohan la pocket pra ulai dise aro. To mohan itya yate kotha kuri saise, Kuda village te yate murgi bika khan aru New Market te murgi bika khan hoile bi. To New Market te murgi bika khan to camera off camera te hoile to 1 kg 280 te, 280 koi ase aru on camera to tahan 1 kg 250 ase koi ase. Aru etu khan yate thaka khan to wholesalers khan murgi la dam uthai dishe koina bishi confident hoi kena murgi katia la hoile bi 1 kg 280 ra bika hoile bi dikhi pa ase. To ena hoile to yate murgi mas khan hoile bi dam bishi, itu manu bishi demand te ahi ja, gahori mongso nakatia to manu demand te uthi ja nishina, kunba manu to either the wholesalers na yate murgi bika manu to itu murgi kinia consumers khan ke exploit kuria bi dikhi pa ase. Itu nimite mohan nijor laga rights khan hoile bi aware thaki kene ena wholesalers la rate khan hoile bi hudi kena eneka kun kun ke alert kurina ahine lua time te nijor la rights khan hoile bi eneka koi kena murgi hoile bi ekta proper rate pra kinibo lage la bi ekta janai di ase. Itya karne iman hobo, mohan paria tak itu ahia din khan te hoile bi murgi la wholesale rate khan hoile bi Assam, usor Assam khan te aru yate tangku te ralo ase, itu khan nohole dam hudi ne jabo. Moi reporter Kekresin Yukeho with camera person Johnson for Hornbill TV.